trotzdem nur gescheit nach oben, die Frau. Auf Reichweite, finde ich. Ja, musst du einstellen. Ich bin nur. Ich hab's schon mal erst auf Stufe 16. Und ich hab's auf 25. Habe die Ehre, Leit, Roman zockt. Aber die Smileys zeigt natürlich nicht an. Mein Gott. So schaut's ganz normal aus auf Facebook. Ja, aber im Titel. Habe die Ehre, Leit, ja, das zeigt er an. Komma. Wir erobern C. Boah, wo denn? Da hat schon einer gecampt, ey. Oh, wo kann ich nicht durch? Wir verlieren A. A ist abgesichert. Der Feind hat B. Charlie verloren. Ach. Bravo wird abgesichert. Ja, Alter. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Scheiße. Meiner, kümmert uns wieder das Wort. Naja, jetzt hat's mich zerrissen. Boah, der liegt da am Boden, Alter. Ernsthaft? Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Der liegt immer noch am Boden. Gibt's ja gar nicht. Ah, da drin ist er. Es ruckelt schon wieder so. Oh. Ja, also ich hab jetzt nichts. Ja. Ich hab bloß 60 FPS halt. Ja, die zielt schon noch gescheit nach oben, gell? Ja. Nein, nicht mehr. Da musst du richtig nach unten drücken, wie Sau. Ja. Das ist das, was mich an der Waffe einfach nur ein bissel stört. Fenster oder so, Scheiße. Ja. Die is echt. Ich bin hinter dir. Vor dir, neben dir. Oh, da hinten campt er. Mein Gott. Ah, hinter mir. Na. Alter, ich bin so schlecht. Ich bin so schlecht. Halbzeit. Ich bin bei 15:12, das geht schon. Ich bin bei 10:13, Alter. Trifft gar nix. Aber mit meiner FPS stimmt da irgendwas net. Geht aber nicht, aber nur die FPS. Ab und an ist es sogar auf 70. Ja, ja, schon. Aber irgendwie zu wenig. Ich brauch eigentlich 144. Seitenwechsel. Nehmt die Ziele ein. Stehn mer alle da. Ja, wie immer halt, oder? Boah, und schon wieder hier. Wir übernehmen die Kontrolle. Feind hat Charlie eingenommen. Nein, ich brenn. Alter, auf die Entfernung geht die Waffe gar net klar, Alter. Momentan noch net, ne? Soll aber eigentlich saugut sein. Da hinten. Oh ja, klar. Die kommen ja net einmal dahin mit der Munition, ey. What the fuck, ey? Wo is denn da einer? Irgendwo kämpft da einer. Da hinten im Auto sitzt einer. Wir brauchen mal B unbedingt. B is frei normal jetzt. Oh, jetzt hab ich einen abgekriegt. Aber B haben wir wieder. Snipern die ganze Zeit bloß bei den Gegnern. Boah, B. Oh, jetzt bin ich blind, Alter. B is gleich wieder fort, wenn's so weitergeht. Ich hab net rausgeworfen aus B. Boah. Und wieder hier. Feindliche Vorräte sind in der Luft. Gibt's doch net. Wo denn? Hinter uns. Feindliche Fernlenkung im Einsatzgebiet. Feindliches Flugzeug in Position. Der mit seinem scheiß Sniper, ey. Platziere Gasmine. Hat er ihn geschossen? Oh, zwei gleich. Ja, da. sind sie zu dritt auf unseren Spawn, ey. Ja. Ja, die ist halt echt. Boah, Alter. Die verzieht halt so stark. Ja, die verzieht wirklich stark, Alter. Hubschrauber über euch. Wir verlieren B. Ja. Alter, die schießen zwo Schüsse auf die und bist am Arsch, Alter. Ja, mit dem Sniper brauch ich nur einen. Ja, nicht einmal mit dem Sniper, schon mit normalen Waffen. Der ist abgelaufen. Ja, der ist oben bei uns, oben im Haus drin bei uns. Ja. Gut, dass ich verbrennt bin. Ja, ich hab ihn abgeschnitten. Ja, komm schon. Der ist oben bei uns im Spawn. Ja, Spawn Drop. Nehmen Charlie ein. Der Kampfhubschrauber im Anflug. Mission ab. Ja, aber grad noch. 27, 27 zu. Was, 27, 34, Alter, kannst du vergessen. Alle Feinde ausgeschaltet. Der hat alles getroffen, Alter. Den hab ich danach mit der Granate getötet. Boom. Das weiß ich auch nicht. Ich weiß nicht, die verzieht mir zu stark. Das kann nicht sein, ey. Also sie zieht so stark nach oben, das ist ja Wahnsinn. Ja. Vielleicht da mal. So ist schon alles Mögliche. Ja, Doppelumwicklung hab ich jetzt genommen. Jetzt muss ich halt mehr freischalten. Vielleicht muss man da wirklich sau viel freischalten bei der Waffe. Weil sonst verzieht die wie Sau. Ja, ich hab auch schon einiges freigeschaltet, so ist ja nicht. Ja, du bist ja gleich schon auf über 20 mit der Waffe, oder? Aber irgendwie. Ja, ich werd's jetzt mal auf 40 hochspielen oder so, dann, wenn's immer noch scheiße ist, dann hat sich's erledigt mit der. Und dafür, dass der Sturmgewehr ist und da nur 34 Schuss hat, ist auch ein Witz. Ja gut, ich hab schon mittlerweile mehr. Ich hab jetzt 34. Team Deathmatch. Macht die Sowjetunion stolz. Wir liegen in Führung. Da ist einer. Ah, Spawn Swap. Wo denn? Wo denn? Wo denn? Wo denn? Boah, hinter mir. Ja, Spawn Swap. Wo denn? Ah! Ja, du brauchst aber auch extrem viel Munition für die Wichser, Alter. Ja. Ja, ich glaube, ich spiele die Krieg weiter. Ja, ich Spionageflugzeug über euch in Position. Der andere killt mich bitte. Weißt du, ich hab nicht mehr eine Chance gegen Pistolen. Molotow geworfen. Das is schon traurig genug eigentlich. Brasmine wird platziert. Der sitzt echt da unten. Mit der Pampe sitzt er echt im Haus unten drin, im Eck. Das fragst du ja wirklich, also. Boah! Der brennt, der brennt. Feindliche Vorräte unterwegs. Boah, wo? Boah, ich sieh nix mehr, ey. Alter. Ja, der hat Platten an oder? Scheiß Bazooka, echt. Bei uns drin. Sind schon auf unserer Spawn-Seite, ja. Ich bin wieder auf der anderen Seite. Geschütz aktiv. Platzierung ist hier nicht möglich. Platziere Gasmine. Ziel beseitigt. Fünfer-Serie, Alter, jetzt geht's auf. Warum fällt denn der nicht um? Oh. Ja, das war klar. Hey, servus. Alles klar? Nein, nein, nein. Ah. Oh! Nein! Ja, 84. 84 in Nuketown. Wow. Hinter uns, hinter uns. Oh, ja, ja, ja. Ja, meine Munition war. Bleib halt da, renn net davon. Zurück zur Basis. Naja, 20:13, alles in Ordnung. 26:13. Alter, schau mal die Waffe mal. Die XM4. Aber der andere hat er verschossen wie Sau. Ja, ich war sofort umgefallen. Ja. Ich war sofort umgefallen. Meinst du, dass das mehr Sinn macht, der andere zum Spielen? Andere Waffe. Ja. Ja, ich glaube, ich spiele die Krieg weiter. Hast nicht. Ja, beziehungsweise einfach mal. Keine Feuerkraft. Ja, ich weiß auch nicht, ob das besser wird. Ich denk mit dem, wenn's den Dings, wenn's das Sonderkommando 48. Ja. Alter, Metze, du kommst auch gleich, ja, okay. Ja, aber der schwer verstärkt, den hast du schon, oder? Lauf. Ja, ja, genau, den hab ich. Ja, vielleicht ist der Ranger, braucht man vielleicht schon, weil die Projektilbeschleunigung dadurch auf 100 % erhöht wird, weißt schon? Und das würde schon helfen. Thanks, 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 thanks. Thank you very much. Gut, dass ich kein Englisch kann. Schon geil. Das ist ja das Geile. Wenn dich irgendwer auf Englisch fragt und du erst mal lesen musst, eine halbe Stunde, bevor du das Wort verstehst. Arschloch, ich weiß. Genauso wie, ja. Was? Ja, nix. Sag doch, ich hör da schon zu. Ja, ich kann halt noch nicht so gut. Das lernst du, Mann. Sieht aus, dass du besser kannst wie ich. Ah, ich bin schon tot, Alter. Der Sniper da. Die scheiß Sniper auf dieser Map, die gehen mir auf den Sack. Ouais. Attends, je regarde après. Ah, mais je me suis lancé, hein. Gott, ist die unruhig, die Waffen. Das ist ja unfassbar. Ja, ich glaube, ich spiele die andere. Die wackelt und wackelt und wackelt, egal wie du das machst. Ich weiß dann nicht, wie du das ruhiger kriegen sollst. Ja, das ist Wahnsinn, Alter. Das ist brutal. Oh. Vas-y, il faut que des gars. Ach, fuck, Alter. Fuck, Alter, fuck. Das ist Wahnsinn, du musst, mit der Maus musst du das voll ausgleichen. Aber es ist halt extrem, nicht nur ein bissel, sondern halt volle Kanne. Das ist es ja, was mich an der Waffe stört. Du musst es nicht so stark ausgleichen. Aber voll. Ich hab keine Munition mehr. Verbleibt. Ja, ich nehm jetzt die Krieger, ich weiß nicht, irgendwie. Das Ausgleichen ist nicht bei der Waffe. Ach, das ist ja Wahnsinn. Ja, ich muss jetzt auch andere schauen. Aber ich fand die Krieg letztes Mal gut. Weil die hat ja gar keinen Verzug. Alter, ja, genau. Ja, fünf Gegner da und mich killt er. Das ist echt typisch. Das ist ja Wahnsinn. Nein, also. Ich hab jetzt auf die Krieg gewechselt. Bei aller Liebe, ja, die hab ich gar nicht eingestellt noch, glaub ich. Aber die ist zum einen Klasse wechseln, Krieg. Die machen's besser. Ja, ich versteh gar nicht, was das ist. Hinter uns. Sauber. Am Spawn. Wo denn? Spionageflugzeug bereit für den Einsatz. Spionageflugzeug in der Luft. Feindpositionen werden übermittelt. Oh, da ist. Am Spawn bei denen ist er. Oh, ouais, oh, ouais, oh, ouais, oh, ouais. Ouais, oh, ouais, oh, ouais, oh, ouais. Spionageflugzeug im Anflug. Ja, Wahnsinn. Feindliche Fernlenklandung in eurem Einsatzgebiet. Spawn Swap, oder? Ja. Ja. Ja, a bissel besser is schun mit dera. Ja, die verzieht gar net. Du musst halt, da musst du a bissel auf. Ich hab die ja schon auf 20 oder 25. Deswegen geht's ja einigermaßen. Ja, die kannst du halt bestimmt aa noch besser hochspielen, oder? Ja, ja, alle Fälle. Ich find's ja eh schon net schlecht. Ja, da 50 Schuss und alles, das ist schon a bissel angenehmer. Feindliche Vorräte sind in der Luft. Ja, die scheiß Bomben da, das is halt einfach aa Scheiß. Spionageabwehrflugzeug ist in der Luft. Wow! Ach, komm. Scheiße. Scheiße. Da bin ich voll reingelaufen. Ja, jetzt hab ich en Heady gekriegt. Natürlich. Da läuft der Sniper hinten. Kann er nicht. Die brauchen mehr Feuerkraft. Ja, die kriegen sie aber. Nice. Passt. 23, 23. Oh, 3, 3, 3, 3. Das ist halt bei der Map so extrem mit dem Spawn Swap, ey, Wahnsinn. Ja, ja, das geht von hinten nach vorn, nach hinten nach vorn. So schnell kann ich gar nicht reagieren, weißt du? Geht doch. Ja, Krieg hab ich ja schon auf 28 hochgespielt. Ja, bin ja 28. Und da find ich sie eigentlich gar nicht schlecht, aber ich hab sie komplett ausgerüstet. Ja, das hab ich, so weit bin ich noch gar nicht gewesen. Nee, alle acht, ich mein alle, ja, alle acht Ausrüstungsdinger. Ach so, ja, das sowieso. Ja, ich brauch den Ranger-Vordergriff mit 30, 100 % Projektilbeschleunigung. Ja. Obi, servus. Ah, nicht verlassen. Verdammt. Alles fit? Krieg. Ja, ich weiß nicht, die FAH hätt ich schon gerne hochgespielt, aber so wie du dagegen drücken musst. Das find ich einfach zu extrem. Ja, auf so einer Map, wo viel Leut sind, is, glaub ich, nicht so gut. Ich glaub, das is vielleicht besser auf einer anderen Map, auf einer normalen Map. Ach, dass man sie auf einer normalen Map hochspielt, oder wie? Ja. Aber wo's halt schnell gehen muss, das schon, glaub ich, fast eher weniger. Hey, eins zu wenig, Alter. Fick dich, du Arsch. Granate geworfen. Bravo wird gesichert. Feind hat Charlie eingenommen. B gesichert. Ich bin so. Oh, ich bin gestunt. Ja. Nein, von hinten. Mahlzeit, na komm schon. Feindliche Spionageflugzeug im Anflug. Nein, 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 von hinten. Nein. Zack, da kommen jetzt Granaten. Aber da muss anscheinend irgendeine Pistol geben, die auch brutal ist, Alter. Die spielt der Sven doch. Die spielt der Sven. Wo denn? Bei dem Auto. Boah, der ist bei uns am Spawn. Ja. Der ist oben. Oh, leck mich doch am Arsch. Vor uns, Achtung, der steht an unserem Spawn. Ist wieder einer. Der ist abgemarschiert. Jetzt ist meine Munition aus. Ich glaub, ich häng. Zwei Stück sind da oben sogar. Wo denn? Unten und oben. Die sind komplett da unten am Spawn. Wir brauchen mal B wieder. Wo denn? Nee, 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 ich wieder Spawns, das gibt's ja gar nicht. Haltet mir den Rücken frei. Ich hab zwei gekillt. Wir haben B. Wir haben einfach. Oder du warst ja tot. Ja, die waren noch unten. Ja, drei Leute, da hast du keine Chance nicht. Ja, Napalm am Bahnhof. Die läuft jetzt gar nicht, die Map. Am Anfang so gut angefangen. Der Feind hat unsere Ernährungsmine zerstört. Ja, das ist super schön. Okay, zumindest hab ich das Geschütz schon mal gekillt. Oh, tu crèves, bâtard, t'as vu, même, de mort. Warum fällt denn der nicht um, der Sack? Alter, ja, ja. Natürlich. Die Zeit arbeitet gegen uns. Wendet das Blatt. toi aussi tu crèves. Ach, da campt er. Mei, oh mei, oh mei. Von zwei Seiten nach oben. Und oben und über uns aber auch schon wieder einer. Ja. Jetzt haben wir. Oh, wir sind hinten. Ja, und wir haben 15, 19. Ich bin bei 15, 19. Ah, ich bin der Beste, schee. Ja, ich bin Zweitbester. Ja, da sind wir vorher gelaufen. Ja, dann ist kein Wunder, dass du so gut bist. Nee, das war nicht gut, das war einfach nur Glück. Die laufen dir immer in die Schussbahn. Nicht immer. Bei 22, 20 nicht. Nee, bei 15, 19 auch nicht. Ich habe 5er Abschlussserie gehabt, die hat mir geholfen. Charlie gesichert. Achtung, Scharfschütze. Ja, da ist schon wieder wer an unserem Spawn. Mein Gott, warum treffe ich die nicht? Ja, so. Ja, super. Von links hinten. Feindliche Fernlenkladung im Einsatzgebiet. Oh ja, da ist einer bei denen am Spawn und dann schießt Vierer. Hab ich auch gehabt. Also aus der Hüfte schießt das Ding ja mehr wie für den Arsch, oder? Kann das sein? Ja, hast du einen Laser? Nein, so weit bin ich noch nicht. Doch, hast du schon. Ja, den auf 28 hast du die Waffe dann schon. Ach so, ja, dann. B ist, glaub ich, der fort. Ja. Ich krieg einen Sniper bei. Ja, du komplett durchstanden, da kannst nix machen. Das gibt's doch nicht! Der sitzt da echt noch, also der sitzt echt noch bei uns im Spawn. Ja, da der andere auch. Das war klar, dass mich das komische Scheißhaus wieder trifft. Leck mich doch am Arsch. Ah, der campt da. Ah. Das ist gleich vorbei mit meinem guten Stats. Wenn's so weitergeht. Boah, hinter uns. Oh Mann. Super. Was denn? Beide in die Luft geflogen. Ja, kann ich was dafür? Scheiß Semtex, ja. Hey, ich schieß auf den 5 Minuten, er dreht sich um und killt mich. Alter, wo kommt denn der Headshot die ganze Zeit her? Der sitzt doch noch irgendwo oben und... Ja, ich weiß auch nicht genau wo, aber irgendwo. Ja, klar. Feindliches Spionageflugzeug. Werfe Granate. Nein! Schau mal, wer die meisten Ziele macht. Du hast 17, ich hab 9, ja. Jetzt überleg einmal. Ich kam da teilweise gar nicht hin. Da hab ich schon Scharfschützen abbekommen. Aber die MP5 ist immer noch zu stark, wie du das siehst. Feind. Ich bin alle nutzen nur die MP5. Naja. So, jetzt hab ich en Laser. Ich mein, ich bin nicht schlecht, aber ich fühl mich so schlecht. Verstehst du das? Ja, ich versteh das schon. Also ich bin schlecht, ich brauch mich gar nicht schlecht fühlen. Hab ich en neier Lauf. Eine neue Mündung habe ich. Oh. Ja, schön vertikale Rückstoßkontrolle. Schön, sehr schön. Jetzt hab ich en Ding am Schalldämpfer. Achso, nee, ich hab schon eins drunter halb. Ja, so weit bin ich noch nicht. Ja, mir fehlt jetzt nur eine Stufe, dann krieg ich einen Ranger. Ich hab 23. An Lauf. Level 23 hab ich. Ja, mit Level 30 kriegst du einen Ranger-Lauf, da hast du 100-prozentige Projektilbeschleunigung und dann, glaub ich, ist er noch stärker. Und die fehlt noch. Dann ist, glaub ich, ist er echt nicht schlecht. Ja, sehen wir gleich. Wir erobern A. Hui! Deine Waffe ist auch so leise wegen dem Schalldämpfer. Der Feind hat C. Boah, Fenster oben. Fenster oben. Ich muss halt erst mal einen fertig machen, ich Vollidiot, ich Blöder. Nein, ich konzentrier mich auf zwei. Du musst finishen, das weißt du halt schon. Ah, da campt er. Der campt hinter B, ey, da kommst du niemals hin. Ich hab na. Echt jetzt? Rechts, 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 rechts. Ja, jetzt bin ich hier. Der steht da oben bei uns am Spawn mit der Pampe in der Treppe drin. Echt jetzt? Ja. Ja, stimmt. Jetzt hat uns rissen. Ja, ich hab ihn erwischt. Nee, das war mein Kill, oder? Ja, ich hab ihn trotzdem. Oh, leck! Ah, leck. Gestunt und tot. Ja, mit der. Ich bin auf B drin. Nein, B fast gehabt. Oh, der hat en Pfeil. Flugzeug im Anflug. Der hat en Pfeil. Zwei weniger. Geh schon wieder weg. Werfe Granate. Bei uns im Haus unten drin. Mann, ey, komm schon. Können wir gar nicht mehr weg. Ach komm schon. Ich bin so schlecht. Da, da. Granate geworfen. Schön, dass das du jetzt gemacht hast. Spionageflugzeug an meiner Position einsetzen. Mann, ey. Ach, toller Mist, Alter. Deine Fotze. Wie er jedes Mal durch das Ding durchschießt. Durchs Holz. Er kann den ja jedes Mal. Hubschrauber über euch. Ja, wie, er killt mich durch Wand schon wieder. Das gibt's ja net. Der liegt am Boden bei B. Ach, jo, jetzt seh ich ihn. Holy shit. Zwei Feinde neutralisiert. Ach komm schon. Mei, Alter, der war fast am Arsch, Alter. Was ist denn da los? Halbzeit. Ja, super, Alter. Wir sind mal total schlecht, Alter. Oh, richtig. Ja, der Camper da drin, ey. Das warst du. Ne, ich weiß. Das war ich, der Nächste. Ja, genau. Sechser-Serie, Alter. Camper-Sau. Camper-Sau. Sichert das Zielobjekt. Bin gespannt, wo es zum nächsten Alter, ich hab schon wieder einen Schuss abbekommen. Echt? Ja. Kann doch gar nicht sein. Oh! Ja, komm schon. Der war doch schon kaputt. Werfe eine Granate. Alter, der hat Geschütze abgestellt, der Idiot. Ja, der Wichser. Das scheiß Geschütz schaut immer in meine Richtung. Ey, das gibt's doch nicht. Warum treff ich jetzt nix mehr? Bei uns einer unten im Haus drin. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Werfe eine Granate. Der ist hier. Wo ist denn der? Der ist im Haus rum, im Haus rum. Aus dem Fenster schaut er aus da. Okay, den hab ich gekillt. Ich hab B. Hey, das gibt's doch nicht. Ich lauf aus dem Haus raus, da bin ich hier. Ach, da oben steht er. Bin schon wieder hier. Komm noch näher mal raus. Wir verlieren Bravo. Das gibt's doch net. Hau ab mit dem Scheißding da. Komm her da. Ja, ein Sniper. Ja, klar. Drohne raus. Da campen sie zu zweit bei uns im Gebäude drin. Wir erobern B. Wir verlieren C. Feindliche Vorräte sind in der Luft. Der Hubschrauber. Na, komm her. Nein! Ja, das war so klar. Das war so klar. Nein, der Hubschrauber. Du hast keine Chance net gegen den. Der ist schon da. Ah, okay. Mei, dieser Hubschrauber, ey, du musst dich echt im Haus verstecken, mehr kannst du nicht machen. Und schon wieder ein Heli abgekriegt. Sogar in der Garage killt er dich, oder? Ja. Der sitzt da hinterm Auto, oder was? Noch einer. Jetzt ist aber meine Stats ja voll für den Arsch, Alter. Bei 18, 27 oder so. Verlieren wir's auch noch. Ja, leicht. Ach, komm schon. Wieder der Hubschrauber. Ja. Alter, mit seiner scheiß Pampe. Nein, geht nicht kaputt. Der fällt nicht um. Wann ist denn der mal vorbei, da, der scheiß Hubschrauber? Der mit seiner Pampe geht mir hier auf den Sack, ey. Mein Gott, ich bin wieder unter Helihaufen weg. Ja. Hinter mir. Los. Jetzt haut er ab. Jetzt, wo wir's verloren haben. Schwingt eure Ärsche zurück zur Basis. Schlecht, ey. Ah, richtig auf die Fresse gekriegt. Oh, leck mich am Arsch. Das ist doch unnormal, oder? Net sei Ernst, oder? Aber campt halt da die ganze Zeit am Boden, aber perfekte Position, ey. So schnell siehst du den net. Das ist genau das Problem, ja. Wo ist der Patrouillengriff? 40 Schuss Magazin. Schauen wir mal, ob der besser wird. Wollte der Matze mitspielen oder wie? Ja, wollte. Oder zumindest geschrieben auf Twitch, aber. Muss jetzt besser laufen. Ja, das muss jetzt besser laufen, da hast du vollkommen recht. Was ist denn da Team Deathmatch? Ja, alle gegeneinander halt. Also net alle gegeneinander, sondern Team gegen Team. Ja, Team Deathmatch ist ja gut. Team Deathmatch. B erobern ist immer kacke. Find ich net. Zeit läuft ab. Ich find, es macht eigentlich schon Spaß wie Sau. Wir sind zurück. Schade. Nein! Kommt jetzt von hinten wieder was? So, lala. Jetzt macht meine mehr Schaden, meine Gegner normalerweise. Mein Gott, ja, also Feuerrate ist echt noch ein bissel wenig. Ja, deswegen, ich habe jetzt 100 % Feuerrate erhöht. Mit den Schützen. Mein Gott, fallt einfach net um, die Drecksau, die elendige. Oh Gott, wo hab ich hingeschossen? Von hinten, das ist der SpongeBob, oder? Gott. SpongeBob. SpongeBob. SpongeBob! Feuer um jetzt! Warum kann ich eigentlich keinen durchs Haus killen und die mich schon? Das versteh ich net. Und Granaten haben mich zerrissen. Ah, das ist noch einer gewesen. Ich hätt bloß drauf bleiben müssen. Alter, komm schon. Woher? Ach so, Gasmine. Na, prima, Alter. Der steht. Der kämpft hinterm Reifen. Okay, alles klar. Wieder von hinten. Oben aus dem Haus sniped er raus. Ist tot. Ja, natürlich. Hau ab jetzt. Jemand ist wieder von hinten. Ja. Rissen. Sieg. Nein, echt Sieg. Nice. 21:12, geht doch. 21:14, geht doch. Besser als Roman. Alter, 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 Alter. Ja, die sind ihn schön reingelaufen und er hat einfach nur draufhauen müssen. Durchs Auto. Durchs Auto. Schön einfach. Ja, aber jetzt habe ich schon meinen neuen Lauf drauf, den Ranger-Lauf mit 100 Prozent Projektilbeschleunigung. Und geht da was? Ja. Finde ich jetzt besser. Range, also da unten. Ja. Ja, Lauftempo beim Ziel ist nicht halb so wild. Aber 100-prozentige Projektilbeschleunigung macht viel aus. Krieg. Krieg. Mach mal Krieg. Crack. Crack. Der Crackhead. Schakalaka, schakalaka. Herrschaft. Ich muss als zweite Waffe meine Pampe wieder einstellen, glaub ich. Nee, ich hab en Bazooka. Okay. Für die Helikopter, weißt schon? Ach so. Der Map. Aber die mit Lenkung, also mit Fernlenkung. A gesichert. Wir übernehmen die Kontrolle. Bravo wird gesichert. Schau, der sniped da raus. Oh, look, lol, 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 lol. Beim Auto, beim Auto, beim Auto. Ah, der ist tot, der ist tot. Auf dem Fenster, auf dem Fenster. Oh, danke. Ja, der, oh, Leo, der verworfen, Alter. Der eine nimmt die Bulldog hier. Werfe eine Granate. Oh, leck mich doch am Arsch, Alter. Wo denn? Von hinten. Bei uns im Haus drin. Ja, hab ich gesehen. Oana hab ich mitgenomme. Oana hab ich mitgenomme. Ah, Scheiße. Wieso sieht der mich? Der kann doch net durch die Wand schießen, das kann net sein. Wir nehmen Bravo ein. Oh! Ja, ja. Das hat mich zerrissen. Nee, Gott. Ah, da war noch einer. Werfe eine Granate. Oh, von allen Seiten. Ich hab natürlich genau die Mine genau auf ihn geschmissen. Weil. Mein Gott. Hätt ich grad mei Geschütz gekriegt. Ach so, also, ja, stimmt, das ist Halbzeit, gell? Kommando, setzt ein Spionageflugzeug ein. Und das ist jetzt sehenswert, wenn der da sitzt und Leit killt, oder was? Ja, schon geil. Hat aber 7 Abschuss her, weil er einfach draufrotzt. Ja. Eigentlich auch ein Witz. Das ist mehr wie ein Witz. Aber gibt halt auch Punkte. Ja, freilich gibt's Punkte, aber ja, das wär mir zu langweilig. Was für Punkte halt? Ziel einnehmen. C wird gesichert. Spionageflugzeug im Anflug. C ist abgesichert. Wir haben die Führung. Nein, warum? Lass mich doch erstmal mein Ding hinsetzen, bevor du mich killst, du Fotze. Oh ja, und Luft gegangen. Ja, du bist genau zu mir gekommen, da bist du draufgegangen. Werfe eine Granate. Das gibt's ja net. Jedes Mal, wenn ich mein Geschütz hinstell, ist gleich wieder hin. Mein Gott. Werfe Granate. Ja, komm schon, ey. Das ist einfach zu viel, Alter. Das ist zu viel mit den ganzen Bomben und Scheiß und Klump, Alter. Die sind übertrieben, ja. Du kommst da gar nicht mehr weg und dann bist du schon tot. Der sitzt echt immer noch da drin, so wie vorher. In seiner Haustür. Und metzelt da außer. Ey, komm schon! Komm schon! Das kann nicht sein. Jetzt komm. Ja, so verlieren wir schon noch. Jetzt hab ich drei gekillt und dann nur einer gekommen. Es sind wieder drei drauf auf dem Spot. Ja. Ja, net nur, ja, drei drauf, drei drauf und einer in die Ecke. Und bei uns ist einer mit dem Pumpgun drinnen. Da kämpft der nächste auch schon im Haus. Bei denen macht es genau einer wie bei uns einer. Ja, ich hab wenigstens ein paar Kills. Ah, du Arschloch! Wo ist er? Sitzt du wieder drin? Ja, er sitzt wieder drin. Ja, der kämpft da immer nur drin. Jetzt haben wir noch Geschütz da. Jetzt ist mein Helikopter da, mein Helikopter ist da, mein Helikopter ist da. Ja, das bringt dir nichts. Wir sind beim Zielobjekt. Von hinten noch. Ja, zerrissen. Jetzt kommt's drauf an. Keine weitere Chance. Ziel markiert. Wo kommen sie denn jetzt auf welcher Seite? Das wenn sie mal nicht wissen, da kurz hier fix. B verlieren wir schon wieder. Nee, verlieren wir nicht. Granate geworfen. B ist einer dran. Zwei, die sind wieder drunter. Boah, im Haus war einer. Okay, den hab ich gekillt im Haus. Nice. Gewonnen. 35, 31. Zwar nicht gut, aber gewonnen. Ich hab gerade einen Napalm-Angriff gefordert, der war zu spät. Ja, die Bullfrog ist schon stark. Ja, ja. Weil es halt einfach so verdammt viel Schuss hat. Als er das hier Abschnitt gemacht hat, hatte ich einmal nachgeladen. Ja, die 160 Schuss oder so. 65, ja. Ja, ja, siehst du's? Und das ist halt schon geil. So, jetzt schauen wir, was hab ich jetzt mehr? Visier ändert sich nix, Kontur auch nix, auch nix, auch nix. Neuer Schaft hab ich, Rutschtempo. Ja, jetzt habe ich einen neuen Körper. Aus der Hüfte schieße ich jetzt besser. Schauen wir mal. Einfach spielen. Einfach spielen, dann sehen wir's schon. Ja, besser als die FAL ist auf alle Fälle. Krieg. Die AKU möcht ich auch nochmal, glaub ich, ein bissel hochspielen dann irgendwann. Die soll aber auch nicht so schlecht sein. Ja, das ist halt immer, du musst halt damit umgehen können mit den Waffen gleich. Ja. Team Deathmatch. Team Deathmatch. Lass mich in Ruh! Na, hupft aus dem Fenster aus, das asoziale Kind, das asoziale. Ey, ich sieh jetzt koan. Ah, do is ener. Do hie. Feindlicher Scharfschütze. Die Köpfe runter. Der is so eine Fotze. Rutscht er? Da rutscht er echt. Oh! Okay. Also Spawn Swap praktisch, ja? Ja. Ah, hinter mir, seitwärts. Ich hab kaa Munition mehr, Alter. Was is denn da los? Ja, ich kann nix mache ohne Munition. Feindliche Fernlenklandung. Näherungsmine neutralisiert. Ich komm gerade auf die Seite und dann ist da schon wieder Gegner. Nein! Nein, das war nix. Vorräte unterwegs. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Warum ist schon wieder hinter mir einer? Das kann doch nicht sein, ey. Ja, Spawn Swap, Alter. Alle 2 Sekunden kommen sie woanders, die blöden Wichser, echt. Ja, aber. Wow, da is wieder Sniper. Nein, jetzt hast du mich wieder zerrissen. Was schießt denn der, Alter? Lagebericht. Mitten im Lostzug sind wir hier drin. Das gibt's net. Das gibt's einfach net. Nein, jetzt bin ich hängen geblieben. Hat der mein Heli gekillt oder was, der Wichser? Ja, oh ja. Noch einer kemma. Ah, Niederlage auf der, Alter, ernsthaft. Ja, drei Punkte. Also die Map läuft langsam. Was läuft die? Die Map läuft langsam. Ha! Ja, weil da oben einer campt, dann wollte ich da hochgehen. Mündungsbremse hab ich jetzt. Mündungsbremse, vertikale, horizontale, was weiß ich. Wart mal. Ich glaab, der Mathe is eingeschlafen. Das ist möglich. Servus, Benny. Krieg. Und weiter geht's. Ach, ich wollt mit Pampe einsteigen, gell? Scheiße. Scheiße! Team Deathmatch. Beseitigt alle Bedrohungen. Feind tot. Ach, da oben campt er. Mann, ich bin dauerstunned, echt. Spionageflugzeug über meine Position einsetzen. Bin im Haus oben drin. Ausgelöscht. Und tot. Boah, bin ich blind, Alter. Jetzt bin ich hier. Ich hab grad acht Kills gemacht. Ja, warum hat's mir jetzt zerrissen? Weiß man net. Ja, doch. Diesmal ist wieder die andere Richtung. Hä, wo denn? Ach, Spawn Swap oder was? Ernsthaft? Ja. Ah, mit dem Messer damit. Ah, der ernsthaft? Oh, mit der Sniper, komm schon. Muss des sei? Der eine mit dem Messer kämpft halt. Alter, mit dem Sniper auf Zumles, alles klar. Wo denn? Du Behinderter. Oh, da drinnen. Zwei Stück im Haus. Der mit seinem Zumles da, der regt mich schon auf, da. Der campt da oben immer drinnen, das kann nicht sein. Hey. Ach, da im LKW auch noch. Verdammt nochmal auf, wo du hinschießt! Scharfschütze! Ach so, er killt gleich zwei. So eine Fotze. Sind alle drei auf der, alle auf der. Also der mit dem Sniper, der regt mich schon gescheit auf, da. Weiß nicht, wie er das macht, aber er macht's. Ja, den hab ich noch mitgenommen. Der da mit dem Messer, ey. Ja, Mann. Was denn das? Ich hab ihn fast getötet. Und der andere hat daneben geschossen, die Pfeife. Das war ich. Irre, oder? Und danach campt er nur noch da hinten drin. Kneift dich tot. Traurig, dass einem keiner das Boss erreichen kann. Nee, ich hab ihn mit Semtex, hab ich ihn dreimal getötet, weil es gehaftet ist. Ich hab den Ranger freigeschaltet. Projektilbeschleunigung, Digga. Läuft. 100 Prozent. Schau mal, Ausrüstung, ich werd doch die Dinger da. Warte, soll ich kurz rausgehen? Nee, nee, hab schon, hab schon. Ist gut. Läuft schon, läuft schon. Das ist 5 gegen 5. Ja, okay, man bestimmt, glaub ich, einer. Oh! Hat er so en Sniper abgelegt da drüben? Ja. Werfe eine Granate. Aus dem Fenster oben. Wir sind zurückgefallen. Den hab ich gleich einmal geholt, den Wichser. Und dann hat er mich wieder geholt. Ich hab dich wieder gerettet. Granate geworfen. Alter, ich bin so blind. Hä, wo is der wieder? Alter, bin ich schlecht. Ich bin so schlecht. Alter, ich bin so schlecht, bin ich. Gibt's ja gar nicht. Von hinten. Wie kann der von hinten kommen? Nimm das. Vom Haus um. Bei uns im Spot im Haus um. Der ist gleich ums Eck beim Büro. Ja. Ach komm schon. Mein Gott, nein. Ey, komm schon, die campen bei uns, die sind bei uns, bei ihnen. Mein Gott, na, der, wart. Das gibt's doch nicht. Wieder bei uns im Haus. Ja. Immer noch. Überall bleiben sie stehen mit ihrem scheiß Scharfschützengewehr, echt. Feindliche Vorräte unterwegs. Es geht grad gar nix mehr, ey. Na. kummt widder so e Drecksheli, Alter. Ey, wie er durchschaut. Erledigt. Hinter mir war einer. Platziert. Ach, komm schon, ey. Werfe eine Granate. Hinter mir und vor mir, also jetzt hab ich jetzt Spawn schon zweimal gehabt. Ja, ja, sag ja, das geht die ganze Zeit hin und her. Ja. Hey, so schnell kannst du gar net reagieren, das is ja Wahnsinn. Hey. Ich bin bei 12:22. Und oben sniped einer schon wieder runter. Komm. Ja, und mir voll ins Gesicht. Ja. Von unten schießt, sobald ich da bin, bist du tot. Wahnsinn. Das war jetzt Doppelt so oft gestorben, wie ich abgeschossen hab. 14:17. Alter. Aber das müsst jetzt zumindest anzeigen, wenn Swap is oder so. Ja. Weil so, da steht sie ja da, der ist die ganze Zeit auf unseren Spawn gewesen. Du kannst ja gar net so schnell dran. Na. Da, 14 schon hier, oder? Bin gleich. Hallo. Servus. Der Roman kein Bock mehr, oder was? Doch, der kommt gleich wieder. Ja. Spielen wir jetzt nimmer, oder was? Ja doch, ich warte auf Matze. Oder kommst du? Ah, kommt der auch einmal. Hat er ausgeschlafen, ja. Wir haben nur spontan gegessen. Das war mir so klar. Was war dir klar? Dass du nur spontan gegessen hast oder irgendwas eingeschlafen oder so? Mama hat halt nur schnell was geholt, so, weißt du schon. Kann ich auch nicht sagen, nein, ich muss zocken. Doch. Doch. Das ist scheiß Spiel, Alter. So. Starte das Spiel. Schon wieder näher. Sind ja. Weihnachten kommt in mein Viertel. Na, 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 na. Hey Matze, wie schaut's aus? Ja, wird gestartet. Also, immer noch? Ja, mein Computer ist nicht so schnell. Habt ihr das jetzt gestern gemacht? Nein, natürlich nicht. Heute machen wir's, hat er gesagt. Den kannst du halt einfach nicht verlassen, weißt du? Tja. Das haben wir schon gesagt, so geht's verlängert, wenn's so weitergeht mit dem, soll ich höheren Kredit nehmen, bestellen einfach so. Ja, aber brauchst du ihn unbedingt? Ja, aber der Geist aufgibt schon langsam. Das heißt, der Geist aufgibt net, aber für die neue Spiele gehört er halt aufgerüstet oder was? So. Black Ops geht jetzt noch. Ich weiß nicht, warum der jetzt so lange braucht, der Arsch. Fenster auf, PC raus. Ja. Oder einfach freundlich streicheln. Normal braucht er nie so lang. Dum, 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 Punkteserien. Geschütze sin aa für den Arsch, was kannt ma da noch nemme? Napalm-Angriff. Ich nemm Punkteserien, einmal Drohne. Ja, genau. Napalm-Angriff und Marschflugkörper. Das is ein Kampfflugzeug, da kann ma einsitzen, gell? Ja, genau. Nee, der VTOL-Jet. So, und was is Kampfflugzeug? Was is ein Kampfflugzeug? Weiß ma net. Ja, aber so viele Punkte schaff ich eh net. Das is aber schlecht. Da kannst dich rein, genau, nee, der Kampfflugzeug kannst dich reinsetzen, aber 10.000 Punkte ist fast unmöglich. Ja, dann nemm ich den Napalm-Angriff. Ja, den hab ich auch genommen. Und jetzt nehm ich aber mal Artillerie statt Marschflugkörper. Weil Vorräte is aa Schwachsinn. Und Geschütz, naja, is ein Witz. Kriegsmaschine is aber aa geil. Ja, aber 4000 Punkte. Nimm mir jetzt mal statt den Angriffshelikopter, nimm mir das. Läuft. Ja, das sind 500 Punkte weniger, Roman. Ganz einfach. Hallo Mizi. Hallo Mizi, grüß Gott. Sonntagsputzen oder was? Miau. Ja, spielst dabei, wenn's weiter jetzt Shader auch noch machen muss, der Depp. Halle. Oh. Update? Und ist da? Nein. Der ist beleidigt, weil ich gestern Warzone gespielt hab. Wetten? Haben wir, ja? Ja, so haben wir gespielt. Ja, is doch gut. Warzone oder wie? Mhm. Wer? Ich, Matze und so ein Freund von ihm. Gestern? Ja. Und wie is gelaufen? Super. Fünf Spiele, fünf Siege. Ja, Schmatzer. Natürlich. Anders geben wir uns gar nicht ab. Ja, sag ja, Schmatzer. Beides so Dummschwätzer. Ich weiß gar nicht, wo ihr das her habt. Ja, nur weil man mit euch nicht gewinnen kann. Ne, Schmatzer. Lass uns nicht so fucken. Ich gewinn mit Roman schon immer. Aber schon 150 Siege mit dem Roman. Ja. Hinter einer. Zielobjekt wird eingenommen. Wir erobern Alpha. Erobert die Zielobjekte. A ist abgesichert. Der Feind Das gibt's doch nicht. Werfe Granate. Achtung, Scharfschütze. Boah, wo kommt jetzt der Scharfschütze her? Warum fallen jetzt die um, wenn ich durchs Auto schieß? Das gibt's doch gar nicht. Werfe eine Granate. Nee. Okay, das ist wieder super Mongo-Lobby, Alter. Das gibt's doch gar nicht. Granate geworfen. Mein Gott. Und nächster Tod und nächster Tod. Und nächster Tod. Also ich halt. Ne? Mann, das Nuketown is langsam, geht mir auf den Sack. Warum? Na, is net verloren, aber es is schon wieder ein Witz grad, wie's läuft. Ja, total, Alter. Die Lobby is wieder. Ey, das gibt's doch gar net, oder? Ich brauch drei Magazine. Du musst halt aa treffen. Digga. Super, jetzt komm ich nimmer. Bin gestorben. Matthias. Ja, ich hab doch voll gespielt, aber dann ist Roman, aber dafür spiel ich halt noch mit Roman wieder. Möcht die Freundschaft pflegen, weißt schon. Na, das macht, also das hat richtig Bock drauf. Aber raiden kann man noch net, das gibt's erst ab übernächste. Ey, Gott. Feindliche Spionageabwehrflugzeug. Natürlich. Komm mer net einmal raus. Ach, fickt euch doch, echt. Na, mir kommen nicht mehr raus. Das ist echt traurig, Alter. Werfe Granate. Natürlich. Hey, du kommst, du greifst ums Eck und schon bist hie. Ja. Feindlicher Kampfhubschrauber über euch. Feindliche Vorräte unterwegs. Mehrere feindliche Spionageflugzeuge entdeckt. Und natürlich kill ich net, sondern ich fall wieder um. Halbzeit. Ey, bin doch am Arsch. Hör mal so. 55, 100, Alter. Ja, aufs Maul gekriegt. Spionageflugzeug über meiner Position. Sammelpunktwechsel. Ich bin bei 19, 15, aber es bringt ja nichts, wenn wir keine Punkte machen. Ich hab fünf Ziele eingenommen. Und sonst zwei von uns gar keine. Ja, ich komm gar net hie. Ziele ein. Dann würde ich alleine spielen, echt. Natürlich. Wie schnell ist denn der bitte auf B drauf? Der Feind hat A. Mei, jetzt geht er genau ein Stück weiter um, wo ich net hiekomm. Komm zu dir daher. Ach, ich bin tot. Ich bin schon wieder tot. Ach, komm schon. Ah, noch mal einer. Werfe eine Granate. Ja, ich komm und bin tot. Da sniped einer hinten raus. Ja, sag ich doch. Aber wie schnell die treffen, Alter, du kannst gar net so schnell rutschen. Natürlich. bei uns im Gebäude. Alter, fick dich, Alter. Alter, die haben nur einen Sniper. Ja. Ja, na klar, fliegt man nur in die Luft. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Werfe Granate. Da links hinten um die Ecke, ganz in der Ecke. Boah, Alter, ernsthaft? Werfe eine Granate. Feindliche Spionageflugzeuge entdeckt. Nähert sich. Feindliches Der Napalm trifft mich auch noch im Haus drin, komplett ohne Problem, oder was? Ey, komm schon, Alter. Die haben alle bestimmt Sniper dabei, oder so. 23, 29, ey, das macht keinen Spaß mehr langsam. 30, 29. Und du weißt nicht, wo die herschießen. Nee. Explosion hier, Explosion da. Muss ich die Waffendinger irgendwie speichern? Die zusammenbauen, meinst du? Nein, du kannst es so nicht speichern. Leider nicht. Ja, klar, Alter. Davon erholen wir uns nicht. 37, 34. Ei, ei, ei. 32, 32. Jetzt war ich grad auf B drauf. War ich grad auf B drauf gewesen. Du läufst und bist tot. Ja, Wahnsinn, oder? Schon. Dass er dich da erwischt hat, ey. Wahnsinn. Ja, ja. Du rutschst schon extra weg und er haut dir einen in die Fresse. Aber das schaut bei ihm so langsam aus. Und bei mir schaut es so schnell aus. Weißt du, was ich mein? Ja. Ich mein, ich mach schon meine Punkte und so, aber es ist halt einfach, weiß ich auch nicht. Ja, ich weiß schon, was du meinst. Matze, bist du da? Ja. Also passt schon, dann kann ich auch melden. Ja, irgendwie komisch. Ich find die Krieg zwar jetzt echt gut, aber Jetzt hab ich ja 50 Schuss Magazin. Was, das macht's besser? Überhaupt nicht. Lass mich doch meine Träume leben. Du Penner, echt. Das macht's besser, ja. Ja. Ja, es stimmt schon, es macht's nicht besser. Aber lass mir doch meine Einbildung. Ja, okay. Weiß, dass du bist. nemm jetzt aa Sniper und hau einfach, schieß und schieß und schieß. Aber ich treff wahrscheinlich net einmal damit. Ach, scheiße, falsche Waffe. So. Ja, jetzt besteht ja das Team nur aus uns fast. Kann also nur gut gehen, oder wie? Das werd ma jetzt gleich merken. Und wir sind nur 5 gegen 6. Zumindest is kaa Guter dabei bei uns. Nee. Herrschaft. Herrschaft. C wird gesichert. Erobert die Zielobjekte. Charlie ist abgesichert. Ja, ich bin schon tot. Ich hab's gesehen, ich hab gleich wieder umdreht. Als du mich da laufen sehen hast. Alter, was is denn da mit denen kaputt? Ja, der kann Pumpgun spielen, aber da gibt's ja die Lisa, den Idioten. Nee. Cool, die, ja. Also hier. Ja, der sitzt schon bei uns hinterm Haus. Also vorm Haus. Krieg nur Kopfschüsse ab. 0 und 3, ey. Mein B. Boah, j'ai l'impression. Natürlich. B wird gesichert. Alter! Nein, fast B erobert. Ich war doch schon so nah dran. Die sind schon an unserem Spawn, ey. C'est génial. Bravo wird gesichert. Oh, ich komm, ich komm. Am Haus, am Haus. Oh Mann, ey. Ja, da hätt ich jetzt Pump hernehmen sollen, ich Depp, oder? Oh putain, qu'est-ce qu'il fout là, cet enculé ? Vas-y, mais c'est abusé, gros. On peut plus reprendre des frames aussi. Ach, komm schon. Oh, hinter mir und vor mir. Moi, je me prends une branlée, gros. Mais non, mais putain ! Da hinten sitzt er. Bah, vas-y, ça campe, ça campe ! Allez, fils de pute, là ! Putain, bah ouais, si tu campes pas, t'es notre gros frère, enculé. Kruzifix! J'ai aucun bon timing. Y a rien qui va. Y a pas un moment où je peux faire un kill. Ach, du Scheiße, da. Granaten über Granaten. Et lui, il est toujours là, cet enculé. Mais putain. Mais vas-y. Mais bouge. Drecksau, du Lent, Digga, vom Fenster oben wieder. Ja, komm, hinter dir, du Hurensohn! Die Zeit arbeitet gegen uns. Wendet das Blatt. Oh là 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 ! Der kann halt schneller pumpen als ich. Puis moi, je suis débile aussi en même temps, je fais que tirer. ça m'énerve. Ah, komm schon. Dumme Nuppen, Alter. Ja, Wichser, Alter. Mais quelle partie de merde, mais quelle partie de merde ! Putain ! Der campt da immer noch im Haus, der eine. J'attends. Komm schon. Oh là là. Mein Gott. La pire map, putain. Putain. Oh, leck, ey. La pire partie que j'ai fait depuis le jeu, mon gars. Langsam hasse ich diese 8-14. Regarde-les aussi en même temps. Ils font que ça, ils font que de... Ils vont rien faire. Regarde, ils sont dans leur camp, ils bougent pas. Fünfer-Serie. Digga, nice. Mit der AK. Gleich zu B, oder? Jo. En B direct. Ziel einnehmen. Keiner geht zu A, das ist ja. Oh ja. Alter, was? Ah, bien sûr. Oh là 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 là. Das gibt's ja nicht, du laufst ums Eck und schon bist hier, oder? Du bist doch nicht mal da und bist. Oh, allez, mais le mec, il est caché. Mais c'est quoi ces campeurs, là ? Oh, je fais un strike là. Voilà, faut que j'arrive et que je me prenne. Voilà. Alter, gar kein Bock. Gar kein Bock mehr. Alter, komm schon! Fick dich. B gehört jetzt uns. War nicht zu B, da bin ich tot. Oh, mais vas-y, ces grenades là, allez. Gibt's doch gar nicht, Alter. Oh là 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 là, ce que je mange, je vais arrêter. Wo ist denn der? J'en peux plus, là, je vais tout niquer, toutes mes parties, je vais tout niquer sur une. Oh là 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 là. Wieder noch ein Zombie, der Feindliche Flugzeug sind in der Luft. Lagebericht. Napalmangriff nähert sich. Scheiß Napalm, Mann. Hab jetzt echt erwischt. Fuck, ey. Ja, das gibt's doch nicht, oder? Der killt zwei Leute. Ach, da, da. Toujours un connard. Enculé derrière. Ach komm, ey, na. Na, ernsthaft? Il est allongé dans son camp. Spionageflugzeug über meine Position einsetzen. Schon wieder! Da sitzt er wieder in dem Eck dort. Vas-y! Ich flieg nur noch in die Luft. Ja, nur noch. Feind hat Bravo. B wird gesichert. Da unten liegt er. Das gibt's ja nicht. B hätt ma fast gehabt. Ja, der sitzt wieder in dem Eck hinten, wo du den siehst. Hey, das, also, der sitzt doch echt. Ich wart, bis Leut wieder kommen. Ja, wieder in die Luft geflogen. Irgendwann reicht's, du blöder Hurensohn. Ah, ich hätt ihn jetzt fast von hinten erschossen. Ja, Kriegsmaschine, ey, schöne Scheiße. Der wusste schon. Werfe Granate. Mei, wie kann dann des passieren jetzt mal? Granate ist raus. Hey, des gibt's doch net. Wie soll ich denn den noch einschießen, den Idioten da? Der sitzt wieder da im Eck. Feindliche Vorräte unterwegs. Der liegt da am Boden. Gehen wir von hinten jetzt, oder? Feindlicher Kampfhubschrauber im Anflug. Ja, scheiße, Alter. Ein Dreck, oder? Spiel mal normales Call of Duty. Und net Nuketown. Von mir aus. Vielleicht läuft das ein bissel besser. Alter, das ist ja gut zum Waffen hochspulen, ja. Ja. Aber der Spaßfaktor ist langsam nimmer da bei der Scheiße da. Das stimmt wohl, ja. Aber jetzt hab ich einiges freigeschaltet. Ja, wechsel einmal das Level. Oder wollt's schmutzige Bombe spielen? Jetzt warte mal, Taktik. So, dann. Suche wird ausgewertet, da geht's ja schon los. Suche ausgewertet werden muss. Ja, die spielen alle Nuketown. Kartell. Nehmen wir Kartell, besser wie Miami. Beides jetzt halt der Bringer. Ja. Miami ist aber irgendwie so dunkel. Ja, bis um 3 spiel ich noch. Einen schönen ersten Advent, Jungs. Ja. Dankeschön. Ja. Ein Tag wie jeder andere auch, nur dass man Kerze anmacht. Kerze kann ich ganz Jahr machen. Ja. O Kinderlein, komm mit. Oh, komm mit. Ja. Ja. Ja, dann hör ich auch um 3 auf, dann spiel ich danach WoW weiter. Da hab ich, das ist ein. Hä? Spinnst du jetzt, wo ich online gekommen bin? Ja, du hättest ja schon vor einer halben Stunde da sein sollen. Ja, dann spielen wir noch einmal Zombie, oder, Matze? Wenn es so lang dauert. Herrschaft. Schafft Zeiten. Ziel einnehmen. Jetzt, die Leute, das wird der Sieg einfacher. Alpha gesichert. Wir sind an der Spitze. Feind hat Charlie eingenommen. Ja, B. Bravo wird gesichert. Ah, Matze mit der Pampe. B ist abgesichert. Yes, baby. Wir nehmen Charlie. Splittergranate. Weil jetzt reißt wieder einer Granaten, natürlich. Du dumme Drecksau, du dumme. Alter, kommt der von hinten? Du Hure. Wir verlieren B. Wir verlieren Bravo, Jungs. Feind hat Bravo eingenommen. Charlie wird gesichert. Du musst die Pumpgun wieder ausmachen, die animiert mich. Bedrohung neutralisiert. Ach, da oben auch noch einer, yo. Ziel beseitigt. Ja, komm, Alter. Haltet die aktuelle Position. Wir verlieren C. Ja, C verlieren wir. Ja. Wir verlieren B. Wie können die immer hinter mir kommen? Das frag ich mich auch. Einer ist im Turm oben. Spionageflugzeug bereit für den Einsatz. Was? Alter? Werfe eine Granate. Warte. Ist immer im Turm oben. Einen hab ich gerade runtergeschossen. Spionageflugzeug verlässt das Missionsgebiet. Schickt sie zur Hölle, Leute. Oh, und mir hat's wieder zerrissen, ey, ich glaub. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Luftgeschütz. Granate geworfen. Positionen halten. Der Sieg ist in Sicht. Haltet den Druck. Ja, der Brady wieder, der Brady wieder. Verlieren A. Wir haben B verloren. Werfe Granate. Bravo gesichert. Feind hat Alpha eingenommen. Feindliches Spionageflugzeug. Bravo. hinter mir. Yay. Feindliche Spionageflugzeug tot. Halbzeit. Feind tot. Koaner trifft na. Ja doch, ich hab na getroffen. Aber der hat mich halt schneller getroffen. Seitenwechsel. Seitenwechsel. Erobert die Zielobjekte. Lakalaka, lakalaka, laka. Ziel gesichert. Feind hat A eingenommen. Charlie gesichert. Ha! Wir sind vorbei. Das waren meine Granaten, Alter. Erobern B. Schadensmeldung. Ein Kämpfer am Boden. A wird gesichert. Boah, wo denn? Na, super. Granate geworfen. Wir verlieren B. Mei, die Waffe muss mehr, eher schießen wieder, ey. Das ist ja. Ja, mich trifft das Dreckding wieder. Mich auch, ach komm schon. Feindliches Spionageflugzeug über eure Position. Hey, ich hab den nicht einmal getroffen, voll am Kopf drauf gewesen. Mei, da ist er da oben. Ach, komm schon. Werfe Granate. Ah! Wir erobern Alpha. Na, noch einer. Ah. Luftgeschütz online. Effektiver Schuss. Feindliches Geschütz in Gebiet entdeckt. Missionszeit des Spionage. Der Feind hat B. 50 Prozent. Feindliches Spionageflugzeug über eurer Position. Also, Geschütz bei B. Oh, das ist hie. Das gibt's doch net. Das gibt's doch einfach net. Bravo wird gesichert. Spionageflugzeug über euch in Position. Wir haben B. Wir nehmen Bravo ein. Feindlicher Napalmangriff im Anflug. Gesichert. Nimm das. Granate geworfen. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Yay! JSOC stolz gemacht. Ja, Mann! Totale Camper-Sau da oben. Ja, schon. War nur auf Kills aus.